Hola amigos de Cómo Curar. Hoy vamos a hacer un remedio casero para la tos seca, para la tos en general, con solo 2 ingredientes: cebolla, miel de abeja natural y un frasco para echar más tarde lo que vamos a hacer. Los pasos son: cortamos la cebolla en cubitos pequeños. Estos ingredientes los tenemos en casa, podemos prepararlo. Lo único que hay que prepararlo con tiempo, porque este remedio hay que dejarlo reposar por al menos 8 horas antes de ingerirlo. Si nuestros niños están malitos de la gripe, como ustedes le digan, le podemos echar la cantidad de cebolla que queramos. Si ellos están malitos de la gripe, ustedes lo preparan inmediatamente y lo tienen en la nevera listo para dárselo a tomar antes de cualquier otro, porque este es un remedio totalmente natural que pueden tomarlo las personas de cualquier edad, niños y ancianos, personas muy mayores con avanzada edad. Solo voy a utilizar esta parte de cebolla, la voy a vertir en mi frasco que también reciclé, era de otro ingrediente, lo limpié bien. Ahora echaremos la cebolla en nuestro contenedor. Para ponerla a reposar por 8 horas. Cuando ya haya reposado, le echaremos la miel hasta cubrir totalmente la cebolla. Echaremos la miel que cubra todo nuestro contenido de cebolla. Con solo estos 2 ingredientes, sus niños van a tener una mejoría casi al 100%. La tenemos aquí. Miramos que no nos falte. La cerramos y la ponemos a reposar en donde querramos. Puede ser hasta aquí mismo que repose durante 8 horas. Ya luego de las 8 horas veremos cómo queda nuestro jarabe con solo 2 ingredientes para la tos. Bueno amigos, ya han pasado 8 horas de haber mezclado nuestros ingredientes. Recuerden que la cebolla contiene vitaminas tales como la vitamina C y minerales como el potasio, el calcio, el azufre, el bromo y el cobalto, cobre, magnesio, silicio y zinc. La cebolla tiene propiedades antiinflamatorias y antialérgicas. Es un remedio contra las infecciones respiratorias, la irritación de la garganta, la tos y la congestión. Además, nos ayuda contra las alergias que sufren las personas, algunas personas que sufren de asma. Lo que vamos a proceder a hacer ahora es, luego de haber pasado las 8 horas, colamos el contenido. Vemos que la cebolla ha botado y se ha mezclado totalmente con la miel. Ya la cebolla, solo quedan aquí pequeñas migajas de cebolla. Si podemos ver, perdió su color y una gran cantidad de su jugo, porque la cebolla es casi un 60% de agua. Lo colamos y volvemos a echarlo en nuestro frasco. Si queremos, lo echamos ahí mismo. Aquí lo tenemos y lo podemos tomar 2 o 3 veces al día.
No hay que decirle a los niños que eso es cebolla con miel, porque a muchos no les gusta la cebolla, a la gran mayoría no les gusta la cebolla, pero le decimos que eso es un jarabe contra la irritación de la garganta y contra la tos, que es bastante molesta. Hasta aquí el video de hoy. Recuerden suscribirse al canal y darle manita arriba para que podamos seguir compartiendo los videos de cómo curar. Hasta un próximo video.